alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar sai togua jonok Tuhan unang be pasembuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam Tuhan unang be pasembuli luar sai togua jonok Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar sai togua jonok Tuhan alani patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar sai togua jonok Tuhan unang be pasembuli sai togua jonok Tuhan
Oronai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Oronai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani
togi honau Tuhan patuduhon jalan mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau
patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho. Salam, horas madihita saluhutna, amang nan inang, sadarion marpungudu hita lau marsaor, imadiari hasa saor niton di perbadian apa duahon, andorang sota mulai, parsaorata di manugutun, parjolo mahita martangi yang nahohon. Amin. Tabukama parsaorata di manugutun, marende mahita sian buku ende nomor 102 ayat 1 ayat 3 di ayat 3 rim mahita jongjong.
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sian Sion, si Tuhan ni hinadenggan, marsinondang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonondo di dok Jehovah, use honoko maaek tu akan namawas, dohot aka sunge tu namahiang, use honoko matututon diku tu pinoparmuna nuaing, jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot, Jehovah do debata, sa jala ibana manondangi hita, tambaton hamu maakapelean pestai, sahatro di akatanduk nilanggatan. Haleluya. Martangi yang mahita, Ali Tuhan Yesus, hudok kami mauliate Tuho siana sarohanami, ala di paojak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di joho tusi, saya suruh maton di perbadia turohanami, asa unang parhatopot hami ho hanguluan nami, asa lohot tuho hami, marhite-hite hapor seon nasitong, jala asa toktong walason hami, pasangapon guarmu, na terpuji roh di saleleng nileleng na. Amin. Hundul mamu. Marende hita sian buku ende nomor 106 ayat 1 ayat 2. Tatangihon mapatik ni debata, ima nadiehet sian konfesi HKBP bindu sada B tolu. Debata tondi parbadia. Debata tondi parbadia, ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion
hasi tolu sadaon na mangula do debata tondi perbadia rap dohot debata ama nang debata anak. Sian saleleng nilelengna, ro di saleleng nilelengna. Tondi ni debatado na mangaramoti, manuturi, manurirangi sudie jolma, dohot pahoton uhum hati goran na adong di hasianganon. Ibana do na pasahaton hata nang pangukapon na sian debata tu aka panurirang. Tondi parbadia do na manguduti ulaon ni Yesus Kristus di Portibion, lahu manjou papungu-punguhon pasadaon parsaoran ima okumene koinonia pahehe panindangion ima marturia dohot pakobasion ima diakoni huhut pabadiahon huriai marhite barita na uli tondi parbadia do na mangajari Portibion taringot tu dosa hati goran dohot uhum. Ibana dona manahapon haluaon nina porseai, mambaen hamubaon ni roha, patiurhon, paimbaruhon hadirion, manugu-nugu tu hasitongan, mangajari pasangapon debata, huhut paradehon sinjata partondion dina porseai. Marhite podaon, ta ondol hondo holan sada do tondi nabadia ima tondi parbadiai ibana do mambahen marparbue barita nauli nang pajongjong huriai di Portibion mangula do tondi parbadia sian hadirionna soala ni usaho ni jolma ibana do haroroan ni nasa ulaon na balga manang haholongan na pasangapon debata. Situlahon do poda na mandok, dos do tondi parbadia dohot akaton di na asingi di Portibion. Laos tatulak do nasa hataridaan nina tondi-tondion manang peisian ulaon pajagahon manang usaha kesadaran ni jolma manang na tubuh sosian panagamanna suang songoni nang poda na mandok na so perlu be marubat molo dung ginohan ni tondi perbadia tatulak do nang parhataan sileban naso niatusan ni jolma nagabe bocir ni hagaoran di punguan ni akana porsea. Sude ulaon na balga naso pasangapon di bata dang sian tondi parbadiai. Dang ulaon na balga suhat-suhat ni ha porseaon alani i situlahon doi. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 100 ayat 1 sahatu ayat 2 di ayat 2 rim mahita jongjong. Bye.
roti madosata martangi yang mahita. Ali di bata nami, nama rasiroha jalan abadia, amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hamiro tujulom, uhilalah hami, rikot doa sini roham disaluhut halak pardosa, alani ido umbahen, nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhato pot hami, tung na jojot do hami manimbil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu, sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halomon roham hamatean ni akapar dosa, alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu, sesa masaluhut hage duhon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, sepahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot haguguon nitun di perbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hundul di siamon ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Di bahenit tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa di itangiak kosa nasida. Hasangapon ma di debatana di kinjang. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 435 ayat 1 ayat 2. Jesus,
hatani di bata turupuk epistel di pesta paduahon parningotan ari hasasaor niton di parbadia sadarion imana tersurat di 2 Korintus 5 ayat 1 ayat 5 tajahama marsikat soring. Ai ondo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanoon adung madihami inganan nasian di bata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua ginjangi. Ay saliling lison marhoy dohami huhut masihol neng harus olok penoton inganan nami nasian banua ginjangi. Ain datung songon na marsay marahami tardapot disi tung marabit do. Ay tagan di parlape-lapeanon hami marhoy dohami jala sorat ala dipangidorohan hami neng unang maditanggali sian hami dilapison manian asa dibodut hangoloni hamatea. Alai na patauhon hami tusi debata doi dung jolo dilehon tu hami tondii patu jolo nai ido sahatna martua manatumangihon hatani di bata jalanau peopsa. Amen. Amen. Tabegi makor indah gabungan. Barende hitasian buku ende nomor 492 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rima hita jongjong.
hatindakon maha porseaw tai, songon nahina tindakon nidongata saha porseaon di sanduk portibion rap mahita mandok. Persea di debata Jehovah, idoma pargugona suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabean si Anton di parbadia, andorang sobubuhan. Ido tuhata, na tumon na bernit, di pangumuman ni silatus, na mata terpajal lo ibana di hau pinor silang, na tua tubanwa turu rung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot ni hangoluan na suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita sadarion, ima, undangan rapat panitia pesta pembangunan pos pelayanan goa. Pada hari ini, Senin tanggal 20 Mei 2024, Ketua Umum Panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa, Amang Pendeta PDM Lubis MTH, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 18 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. Ima sunggul-sunggul dihita sadarion. Marende hita sian buku ende nomor 207 Puhut Papungu 107. diganti ya? Tidak, ini. 207 di sini. Buku logo 207 Oh tapi sorry, buku ende. buku ende nomor 107 ayat sada do seterusnya Puhut Papungu pilihan sada A do sada B. Di parbadia
kami ni debatana sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ati-ati dohok pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita kamang dot taminang tatangi homahatani Tuhata di pesta Pentakosta na paduahon di bagasan Sadarion ima hatani Tuhata na tersurat di buku Opak Musa bidu 27 mamuka masian ayat 10 tu ayat 20 tolu hujahok kami ma hatani Tuhata dihita di tonga-tongata songonom ma didok dungi romuse hatani Jehovah tu si Musa arahom ma bahed dongamu si Joshua anak ni Sinun sahala nang maruli toddi tu bagasan rohana jala ape homma tangamu tu ibana dungi di pajongjong maibana di adopan ni Malim Eleazar dohot di adopan ni Sadok Huriai jala di leho pareta tu adopan ni Matana Sidai ikon lehonommu huhut sian sahalam tu ibana asa Sadok Huria ni halak Israel tu mangihon ibana dungi ikot jongjong ibana di adopan ni Malim Eleazar asa ibana manukun Jehovah taringok tu ibana marhite ite uhum ni urim di adopan ni Jehovah ikom marguru tu hatana nasida ruar dohot masuk ibana tahe rodi sude hala Israel rap dohot Sadok Huriai dungi dibahen si Musa ma songon na tinonahon ni Jehovah tu ibana diarahom ma si Joshua jala di pajongjong ibana di adopan ni Malim Eleazar dohot di adopan ni Sadok Huriai las dia pehom matangan na tu ibana jala di tonai ibana hobbar tu na pinabuan ni Jehovah marhite sian si Musa ima sahatna di hata Indonesia hujau kami majo Bilangan pasal 27 ayat 18 ke 23. Lalu Tuhan berfirman kepada Musa, ambillah Yosua bin Nun, seorang yang penuh roh, letakkanlah tanganmu atasnya. Suruhlah ia berdiri di depan imam Eleazar dan di depan segenap umat. Lalu berikanlah kepadanya perintahmu di depan mata mereka itu, dan berilah dia sebahagian dari kewibawaanmu, supaya segenap umat Israel mendengarkan dia. Ia harus berdiri di depan imam Eleazar, supaya Eleazar menanyakan keputusan Urim bagi dia di hadapan Tuhan. Atas titahnya mereka akan keluar dan atas titahnya mereka akan masuk, ia beserta semua orang Israel segenap umat itu. Maka Musa melakukan seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Ia memanggil Yosua dan menyuruh dia berdiri di depan imam Eleazar dan di depan segenap umat itu. Lalu ia meletakkan tangannya di atas Yosua dan memberikan kepadanya perintahnya seperti yang difirmankan Tuhan dengan perantaraan Musa. Di sima sahat ni hatan itu hatta di hamuak kamang dot taminang di bangsa Israel di tonga-tonga ni pardalanan nasida siat tano Mesir asa sahat nasida tu tano Kanaan holan tinggal manari-pari air Jordan nama lapatanna sudah dekat sudah mau sampai mereka untuk memasuki tanah Kanaan. Mereka hanya tinggal menyeberang sungai Yordan saja. Alai romahatan hidebata tu si Musa otak niomma pardalanammu ninna. Tang di luas debata besi Musa sahat tutano Kanaani. Dungi di dok si debata museng tu si Musa ala neng mate maibana, bahwa dia juga akan mati dan dia tidak akan bisa berkesempatan untuk menyeberang memasuki tanah Kanaan. Hola di luas mana hola mamereng sian nadau nama di luas debatai mana hola mamereng nyamma tano Kanaan na di parbaga-baga na naing silehono ni debata di nasida. Alani di dok debata mah asa adong pengganti supaya kepemimpinan berlanjut isema negabe manguluhon
didok debatama pilihma si Joshua nagabe panggati ni si Musa. Maka Tuhan memberi perintah supaya dilantik Yosua menggantikan daripada Musa. Molo tabereng akka amang dot taminang si Joshua gabe sahala pemimpin manggatihon si Musa adong dua tantangan na ikon adopanna. Na parjolo ima tantangan ima nasian bangsona sadiri na ikon uluhonon nanno. Tantangan pertama adalah dari bangsa Israel. Buasa gabe tantangan ala Israel ala memang garu si Musa nong boy di ida nasida akatadda halongangan di bayar di batamar hite si Musa ditulak nasida do. Ditulak nasida do si Musa. Mangalo do nasida tu si Musa. Saya marjogal do nasida tu si Musa. Apalagi tu si Joshua. Apa ini si Joshua ini? Belum tahu apa-apa ini. Kan kira-kira seperti itu. Ahamana boy binotoni si Joshua on. Daido pikiran ni hala Israel bisa seperti itu. Tentu orang Israel menganggap rendah Joshua karena mungkin mereka menganggap bahwa Joshua itu tidak memiliki kekuatan apa-apa garu si Musa nong marsahala tong ditulak nasida tong mangalo maul tugu-tuguan hala Israel songoni manang lam si Joshua. Ini adalah tantangan yang harus dihadapi oleh Joshua sebagai seorang pemimpin. Kemudian tantangan kedua ima rosian akka bangso-bangso na adong di tanah Kanaan. Bahasa Allah memang ditiki diuluhon si Joshua anob bangso Israel ikon adopan nama godang akka parporangan. Peperangan yang harus dihadapi di depan untuk menghadapi banyak bangsa-bangsa yang ada di tanah Kanaan. Ditabah museng hala Israel nong sanga terima berita bahwa di babiar-biar hala Israel madok terberita do halak na di tanah Kanaan ini na ima hala akka jol mana belga-belga orang-orang besar, orang-orang yang raksasa. Jadi ngadong berita sahat tu tonga-tongani hala Israel dang neboi hitamonang maralohon nasida akka jol mana belga do nasida. Mereka adalah orang-orang yang hebat nina. Jadi ngasanga mebiar hala Israel laho masuk. Mereka ketakutan, tidak berani untuk masuk ke tanah Kanaan. Kenapa? Karena mereka berita-berita simpang siur di tengah orang Israel. Kita tidak akan bisa menang. Mereka itu orang besar-besar semua. Demikian. Ima tantangan yang dihadapi oleh si Joshua ketika dia harus akan memimpin bangsa Israel ke depannya menggantikan Musa. Jadi tantangan itu ada dari orang Israel itu sendiri. Tantangan itu juga ada dari bangsa-bangsa lain yang harus mereka hadapi. Alani ido akamang do taminang di dokma di baga 1 tahun akka dia mana nang si patu paun ditikilah melantik si Joshua. Apa yang harus diperbuat supaya Joshua itu dapat menghadapi tantangan apapun, baik itu tantangan orang dari orang Israel ataupun tantangan dari bangsa-bangsa lain yang harus mereka hadapi. Apa yang dilakukan oleh Tuhan, apa yang akan diperbuat kepada Joshua supaya dia sanggup menjadi seorang pemimpin yang benar-benar menghadapi berbagai persoalan dan tantangan yang dihadapinya. Nah perjolo di dokma di bagasan hatan itu hatta di son ikon di pabaki doibana di jolo ni malim doh di jolo ni akabangsoi marhite na mga pehot tangan. Jadi ikon berengon ni sude saluhut bangso Israel jale berengon ni sude akka malim diadopan di debatado dipilih di babaki yang gosi Joshua. Semua harus menyaksikan. Jadi penetapan Yosua itu menjadi seorang pemimpin menggantikan Musa bukan dilakukan di tempat yang tertutup. Tetapi harus semua melihat bahwa Yosua lah yang menjadi pengganti daripada Musa. Jadi holak dakolan hata-hata, tetapi semua harus menyaksikan. Kemudian didok ikon begion ni saluhut hala Israel ma dipasahak tu si Joshua ahanagabe tugas dohot tanggung jawabnya. Jadi semua orang Israel harus mendengar bahwa inilah yang menjadi tugas, inilah yang menjadi tanggung jawab Yosua sebagai seorang pemimpin dan semua
umat Israel sudah huriai ikon manangihon, ikon mabege. Inilah tugas dan tanggung jawab dia. Kemudian didok mamuseng disi ikon lehonon disi Musa do deba sian sahalana tu si Joshua. Jadi molo didok sahala, molo di hata Indonesia didok ima wibawa. Wibawa karisma. Ya, jadi artinya kalau dikatakan sebahagian daripada sahala nih si Musa di pasaha tu si Joshua, artinya bahwa memang Musa itu memiliki wibawa, memiliki karisma untuk memimpin orang Israel dengan tanggung jawab khusus yang ada dia miliki, yang tidak bisa dikerjakan oleh orang lain selain daripada Musa. Tetapi Tuhan katakan engkau harus memberikannya sebahagian kepada dia. Lapatannya bahwa memang ya Yosua yang harus akan menggantikan Musa, maka Musa juga harus memberikan sebahagian tugas dan tanggung jawab dia. Iko pasahaton ni mana datong, tu pengganti ni mana. Jadi dang boybe holan imana mengulahon, tetapi dia harus memberikan sahalanya kepada orang yang akan menggantikan dia. Ido molo didok nakaning sahala. Dungi ikon sukuno do haputusan ni urim ninna disi. Ikon sukuno do haputusan ni urim. Jadi molo di hala Israel adong do pahean ni malim. Adong do na digwari urim dohot tumim. Jadi adong urim dohot tumim ima songon batu bulat na ceper di mana. Jadi adong do di baju ni malim songoni na dipake laho majalo haputusan. Laho majalo haputusan doho petunjuk nasian debata. Jadi batu urim dan tumim ini akan dipakai untuk melihat apa keputusan Tuhan. Jadi molo urimon ima warna nabotar, tumimon ima warna nabirong. Jadi urim dan tumim adalah kalau urim itu warna putih, tumim itu warna hitam. Jadi itu ada di dada dari seorang imam. Seperti itu ada di dalam diri seorang imam. Jadi itu dipakai untuk melihat apa keputusan daripada Tuhan. Jadi cara pamakena nahira sehira batu undian. Songo batu undian mak. Jadi imana adong di baju ni sahala malim. Jadi ada batu ceper yang berwarna putih dan berwarna hitam, dan itu akan dilihat apa yang menjadi keputusan Tuhan. Songoni akamang dot taminang. Jadi neneng dohonon disi neneng dohonon sian akka proses cara-cara pelantikan daripada Joshua ini neneng dohonon na bahwa memang asaboy di ida jala di bege bangsoi bahwa Joshua menggetiho si Musa na dibatado na mamilit gitu. Tuhanlah yang memilih Yosua menggantikan Musa. Ay molo nung ngadebata na mamilit ni si Musa totu dangadong be nadumenggan bahwa tidak ada lagi yang lebih baik. Neko porsedo nasida bahwa memang molo debata nang mamilit nong imana nadumenggan. Puasa asa tubuh pos ni roha di hala Israel. Mereka supaya yakin kepada kepemimpinan Yosua bahwa Yosua itu memang benar-benar akan dapat memimpin mereka. Kenapa? Karena si Joshua dipilih menjadi seorang pemimpin bukan karena kesepakatan antara Yosua dengan Musa, bukan kesepakatan antara Malim dengan Musa dengan Joshua. Tidak ada persekepakatan, tidak ada persekongkolan, tidak ada money politik untuk proses pemilihan Yosua menggantikan Musa. Tetapi benar-benar Allah lah yang memilih Yosua menggantikan Musa. Jadi memang proses pemilihan ini menjadi seorang pemimpin dia benar-benar itu adalah keputusan dari Tuhan. Alani ikopos dorohani hala Israel di kepemimpinan si Joshua. Puasa debatado na memilit si Joshua. Nuaing nagabi tubuh suku-suku nima puasa masih Joshua na dipilih debata. Tadi do. Kenapa Tuhan harus memilih Yosua? Apakah tidak ada lagi orang-orang yang hebat di Israel selain daripada Yosua? Apakah tidak ada orang yang lebih tangguh, orang lebih pintar, orang yang lebih dari segalanya selain daripada Joshua? Pola ikosi Joshua dipilih. Tentu Oma Nagabe renungan dihita akamang dotaminang. Kenapa harus pilihan Tuhan jatuh kepada Yosua?
Bahasa dang tuna asing. Bahasa dang tu pinoparnisi si Musa. Dai do. Iya. Adong do akka pinoparnisi Musa gudang nebui si Piliton. Ya mungkin bisa saja kan seperti itu balas jasa Tuhan kepada Musa karena karena Musa selama ini sudah capek lah memimpin orang Israel ya, sebagai tanda balas jasa dia, maka Tuhan menggantikan ya anak-anaknya, kira-kira seperti itu ya, bisa saja. Alai ternyata dang akka dan siang ianakon dang sian keluarga ni si Musa na dipilih di bata mengganti alai di doima si Joshua dong, sian suku na asing. Tentu pertanyaan kenapa? Jala ido alus ni turpukol dihita akamang dot taminang. Alus na apala takas didok di bagasa turpukon ima dia 10 aluido. Didok ala ligo hitor dini debatado si Joshua. Hola nido alus na. Kenapa harus Yosua dipilih? Karena memang Yosua itu penuh dengan roh atau ruah atau roh Allah. Bahwa Yosua itu penuh dengan roh Allah. Jadi dang asal na dipilih debata si Joshua gabe sahala pemimpin daun. Tetapi benar-benar Tuhan memiliki pandangan yang lain. Memang sahala na malo do si Joshua on ditikila homar porang. Sahala na pemberani do yang go si Joshua on alai yang go pamerengan ni dibata dang ala ni gogona dang ala ni malona, alai memang takas didok. Alasan tidak lain adalah ala go todido ibana. Karena Yosua adalah penuh dengan roh. Itu satu-satunya alasan. Bukan karena dia hebat berperang, bukan. Bukan karena dia smart, bukan karena dia pintar, tidak. Tetapi dia adalah orang yang penuh dengan roh. Ado lapatanna digohi todina kaning dison di bagasa turpuk tahun. Molo didok lapatanna di si go todi si Joshua ima bahwa mangula dotor dini debata di bagasan nguluni si Joshua. Mangula dotor dini debata di bagasan nguluni si Joshua. Ukap dorohan di debata laho mangula tod dini debata di bagasan nguluna. Sahala naolo do mana diajari debata. Sahala naolo do mana ditogu-togu debata. Roh Tuhan dapat bekerja di dalam hatinya. Itu yang menjadi kehususan daripada Joshua sehingga dia harus dipilih oleh Tuhan. Karena roh Tuhan itu dapat bekerja. Boi do mangula tod dini debata di bagasar rohana. Maka Tuhan harus memilih dia. Tidak ada alasan yang lain, bukan karena dia pintar, bukan dia karena kuat, tidak, tetapi karena roh Tuhan itu dapat bekerja. Boi do mangula tod dini debata di bagasan nguluna. Tidak mungkin pasahaton di debata bangsona na belgai itu sahalak na solo ditogu di bata. Tidak. Tuhan tidak akan pernah mau memberikan bangsanya, bangsa Israel yang besar, kepada seseorang yang tidak bisa diatur, kepada seseorang tidak bisa dituntun oleh Tuhan. Tidak. Tuhan tidak akan kasih kepercayaan kepada orang yang seperti itu. Tetapi Tuhan akan memberi kepercayaan untuk memimpin bangsanya adalah kepada orang yang benar-benar mau untuk dipimpin oleh Tuhan. Seorang yang mau untuk diarahkan oleh Tuhan. Jalabu itu berengota akka amang dot taminang. Bohado kisah perjalanan ningguluni si Joshua selanjutnya. Dia tidak akan pernah bertindak. Yosua tidak akan pernah bertindak kalau Tuhan belum berbicara. Itulah keunikan daripada Yosua di dalam kepemimpinannya. Dang nasolo imana, dang ngolo imana, nang pe merbisu imana, nang pe margogo imana. Tung nasojadi imana mangulahon ulon na anggo sojolo disuruh debata. Itulah kelebihan daripada kepemimpinan Yosua. Jadi molo tabereng sianon akamang do taminang marsiajar do sita sianon bahwa salah satu karakter utama sahala pemimpin adalah ketika dia mau untuk ditogu diarahon todini debata. Seorang pemimpin itu adalah seorang yang mau dipimpin oleh Roh Kudus. Itulah yang bisa kita pelajari dari nas kita ini. Bahwa karakter utama seorang pemimpin adalah dia mau dipimpin oleh Roh Kudus. Songoni ma akamang dot taminang. Hatan itu hatan nabui ta
ta pelajari sian turpuk nata jahon. Sonari di dia do aplikasi ado tona ni turpuk kotu tu hita sudah saluhutna. Di hasa sahur nito di Purbadiaon. Akamang do taminang asa songon si Joshua odo dinalahu madalaton kepemimpinan na mana. Bahwa memang banyak tantangan na ikon adupanna. Bahkan gudang hala Israel na mungkin meragukan kepemimpinan dia. Bohado si Joshua boy gabe sahala manggatihon si Musa ra mungkin marpikir do halak. Ala yang ko pamerengan ni dibata tungasing do tu si Joshua. Dilehot debata imana sada kepemimpinan ima ala memang sahala naolo do imana ditogu diarahot debata di bagasan nguluna. Itu yang menjadi catatan khusus kita pelajari dari nats kita ini. Dia adalah seorang yang mau dituntun oleh Roh Kudus. Asa songoni do nang hita di tonga-tonga ni parnguluat tonak kamang do taminang. Tutu gudang do akka tantangan, banyak masalah yang bisa kita hadapi di dalam kehidupan kita. Boido berengota di jolot tangadong akka masalah. Boido berengota di jolot tangadong akka persoalan tantangan yang harus kita hadapi. Maka bagaimana kita untuk menghadapi semuanya itu? Bahkan mungkin kita juga merasakan kita menilai diri kita, kita melihat kelemahan kita melihat kekurangan kita. Bohado boy tarbayanau laho medalatoni sude. Tentu kita bisa berpikir, bergumul tentang kelemahan kita, kekurangan kita dan masalah yang kita hadapi. Tetapi di dalam Pentakosta yang kedua ini kita mau diingatkan, kita belajar dari nats ini bahwa ketika kita mau diarahkan oleh Roh Tuhan, ketika kita mau bekerja dituntun oleh pengajaran hikmat daripada Roh Kudus di dalam hidup kita ini, iko pos dorohata sudedo nabui taulahon. Iko sudedo nabui tahamonakon, iko tahamonakon do sude akka masalah, iko tahamonakon do sude akka pergumulan nata adopi nang pesongon na taida borat akka pergumulan ini dijolotai. Tetapi kita percaya mengandalkan kuasa daripada Roh Kudus. Ketika kita mau dituntun oleh Roh Kudus, kita mau diarahkan oleh Roh Kudus, kita mau diajari oleh Roh Kudus, maka kita pasti akan survive, kita pasti akan selamat, kita akan pasti bisa melewati semuanya. Atong bohado hitalahu mamereng bahwa di batado uboto dia na dumenggan di bagasang ulutta. Kita harus percaya bahwa Tuhanlah yang paling mengetahui apa yang harus kita lakukan. Maka kita harus selalu meminta petunjuk pertolongan dari Tuhan. Iko say masihol do hita. Mangido panuturion ni Tuhani. Iko say masihol do hita. Tuhan ajari au batudu hotu au dalan si dalan aku. Iko songoni do hita madalaning uluta kamang do taminang. Kita mari meminta petunjuk Tuhan. Kita selalu berdoa kepada Tuhan. Tuhan ajari aku. Apa yang harus kulakukan? Apa yang harus kuperbuat? Bimbing aku. Berikan kepadaku hikmat-Mu. Ikon songoni do hita laho manguluhon nguluta di tonga-tonga ni Portibion. Iko songoni do hita marhapor siaon marhite to di Purbadian na daong didirita asa taleho marohata uduk tu ulaon ni to di Purbadia. Mari kita memberikan diri kita. Nga dilehot di bata di hita ganu to di Purbadia. Tinggal bohado hita uduk mangulahon holani nama akamang dot taminang. Surung-surung tado to di Purbadia na pinasahat ni di bata holani. Bohado kita mau untuk tunduk saja. Kita mau dituntun, kita mau diarahkan Roh Kudus di dalam hidup kita. Pos rohata, songo si Joshuaon, molo gabe sahala na uduk imana di panogunoguan ni Tuhani, tangarong nasubui tarpatupai mana, tung songo dia beborak ni parporangan na dopan ni mana. Tentu demikianlah kita amanginang. Seperti apapun beratnya perjuangan kita dalam hidup kita ini, seperti apapun tantangan hidup kita, ketika kita mau dituntun Roh Kudus, kita mau dituntun oleh kuasa Tuhan, dangadong na sopatar patupa di bata di bagasang uluta. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasahak rohanami di pesta parningautan hasa saur ni todimi Tuhan di bagasan hami halak na porsea di bagasa sadarion di pentaposta na padua honon nung saringar hatam di hami Tuhan nalahu manogu-nogu hami asa tong hami Tuhan mangulu di panuturion, di pangajarion, ni toldimi di bagasan diri nami. Asa mangula ma Tuhan toldimi di bagasan diri nami Tuhan. Asa pos roha nami Tuhan. Marhite toldim na manugu mangajari
Patauhok kami Tuhan menghadapi sude akka tantangan persoalan ni parnguluan Tuhan. Posrohan nami Tuhan dang mangasahon gugu nami, dang mangasahon hatawon nami hami Tuhan. Tung alani huasomdo na sototong majuluani di sude Tuhan, akka nanang si ulahonon nami, si pikiran ni roha nami. Asa saluhut Tuhan na buhay hupatupahami gabi pasu-pasu Tuhan. Nadinggan na sinakapamu Tuhan masa di bagasan ngulu nami. Ima nagabi pos ni roha nami Tuhan. Maniok todimi di bagasan ngulu nami. Asa totong ma Tuhan marlas ni roha hami. Makalason tol di perbadian ang pinasahakmu di hami Tuhan. Asa natinggal doho Tuhan di bagasan ngulu nami akan aporsea. Lahu mengajari manugu-nugu manutun hami Tuhan. Tudalan hanguluan na pinarademi. Asima roham Tuhan, pasu-pasu manang hami sa luhut na. Di pardalanan ni ngulu nami Tuhan, sa itotong mahona mangajari, mangiring-iring daging ng toldi nami Tuhan. Asa sa itotong hami Tuhan, holan marsihohot tuho Tuhan. Sa itotong mangido pangurupyamu, mangido totong panugunuguamu di bagasan ngulu nami. Tangya konon nami do Tuhan, nang di bagasan tikyon, akadungan nami, tarlumobi ruas ni huriam na tongod di bagasan akaparsahiton na totong dohami Tuhan makirim di pasu-pasu na pinasahakmu di tonga-tonga ni ruas ni huriam na di bagasan si taonon alani akaparsahiton pasu-pasu akaubat pasu-pasu di akaperawatan na di patupa di nasida Tuhan totong makirip kami di haipason na nanayang si pasahatomu di akka ruas ni huriami Tuhan di akadungan nami ruas ni huriam na di bagasan marulang tahun na di bagasan sadarion doho mungkin Tuhan di ulang tahun nasida na senasa minggol Tuhan sahat di homa nang ruas ni huriam di bagasan las ni roha nasida di ulang tahun nang hopasikop las ni roha di nasida mangalehon di nasida Tuhan las ni roha gajang ni umur doho sinakapan ni roha ni nasida tulus pasahatomu Tuhan hobar tulomo ni rohami atong Tuhan go di homa nang di akka pelayanan di tonga-tonga ni huriam nang disipatu paon di bagasa saminggon pasu-pasu akka parhobasmu Tuhan akka pangulan ni huria songoni nang ruas ni huria di bagasan hasadaon di bagasan las ni roha hami mamuji pasangapogwarmu Tuhan atong go di homa daging dohot to dinami di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Tapuji Tuhata sian ede nomor 460 las tapasahak ma piliata. Oh
tangyak ko mapiliat tamar tangyang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na moldiutus, upasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalom megabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajom mudi tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite toldim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehom mitu hami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo. Sero maharajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Ya oras madita saluhutna selama Pentakosta madihita marsi jalangan mahita kiri kanan depan belakang. Ala sekolah.
dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi Arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hi